Oro, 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 kaya, engine kaya. Unichorlamni bisingo khopjaknai Rongmala Pakili kamini simi Toksapara thangmani lamano repairing khlaijakmani hamya khlai thok tai pathor rok kom khe rwjakmani bai kamini lukurok chajakliya. Kok khochatai klaio CPIM ni borok rok Tipra Mothao habwi lamani samung rok tangrwna bagwi contractor rok bai miliwi chalaiwi tongo lamani rang. Tai babaisa phasingtwi Tipra Motha bodolno rang chao hwnwi kok silchamani bai Unichorilam Rongmala bisini Tipra Motha bodolni chairman Bosonto Debbarma kok phirokmung rwkha. Samung mwrwgwi chanai Bikram Debbarma se CPIM ni dalari tai Biraj Kumar Debbarma borok khoroknwino o jaga lamani rang chawi tongo hwnwi saka. O kokno srai srai khlai ya hwnkhe bwskango yapri kwrak naharjagwi mano hwnwi sawi khna rwkha. Tipra Mothani wngwi logi tongkha chairman Bosontoni logio Sumonto Debbarma, Rajmohan Debbarma, tei Gurchan Debbarma tei Sanjit Debbarma song. Chwng mo dirgho din pore fight khlai chwng lama mankha. Lama manma pore o lamano Bikram song kono tai mili rang chawi ni lama dui number khlai khikha. Bo Bikram song abo? Oro Rongmalani no, Bikram Debbarma. Tai aro so khainai Biraj Kumar bo tongo. Borok hwnkhe CPM cadre rok. Borok agi bo thokwi chao buino. Tabo o tomung tomung. Bo lama swnamjakmani mo? Mo Rongmala bisini lama. Rongmalani theke bo jora? Oi, Mangkhochomni theke Toksapara tongwi point o. Acha, hwnkhe o lama khe tamo kwtal da na repairing? No repairing, repairing to buma khe khaini kok ya ta. Mane bolok khilai samung khaini kok tongmani, bolok khilai samung khaijak ya ta. Mane thok bo tei kom charo. Emni se borok PCD khaini kok gono khe am khaile mane utamo thok RSS hin tamo thok bai khainai. Borok lama naidi nwng uthuk tongma khe lama pura mo koi bosor thani no o lama. Ha? Nwng oro Bikram no bo ni oro ni elekan bo borok no bo. Ha? Bo tini bahai chwngno rang chao swkang swkang saini bo, boni se o lama rang chao bo, Bikram. Boni se rang chao se tei buino dos rwo. Nongno rang chao hwnai khe sabo hwn? Bikram. Oh. Bikram chwngno rang chao hwno. Boni jini, boni jini or tongmani, borok samung tangmani, bono rang chao tei chwngno dos rwo. Mwrwngnai hwnkhe sabo? Bikram song. Borok da mwrwng? He. Hwnkha hwnkhe to Somindro. Bikram song mwrwgo, Bikram song mwrwgini samung nosto khaio. Oro elekan borok bata khai phaikhe se borok mokse he, he. Borok mokse nangjago. Bahai khe samung kaham khaima sana. Contractor no sada saka norok, samung rok mo kaham khe. Bono je first phaiya sing borok songwi sana hino. Contract salaini ko sujug simaya sing. Borok mokse kebeng kebeng. Hingke bojo se kon dai salai sala. Aboni bagwi norok tini aborok khlai. Chwng aboni bagwi chwng tini protibad khaini chwng nokho kata. Chwng paran borok loi. Chini ko chwng oro ko chwng party side chwng oro ko chwng ulek chwng party side chwng kwrwi chwng oro. Chwng khe elaka basi. Nong no kha tamni bagwi rang chao hwn Bikram song? Chwng o saimaya tam bagwi rang chao hwn khe bo, o rang chao hwnmani bo, bo kaisa proof ma phunui bo. Bo proof ma rwnai chwng o, bo rang chakha chwng. A Bikram kamini hwnkhe biyang Bikram para. Saraswati parani. School mura? 2 number ward. 2 number ward. Bo khe tamo rok khlai? Bo tam khlai, amo ang sana kok ya, ang bo tam khlai tong ang saimaya.